RIP. Hey, wakusencane ngokwini lapha abantu uyakubona. Bona kuthula kucimezela lapha kuyacabanga ukuthi abantu abamnyama bangacindezelwa kanjani. Bacindezelwa kanjani? Buka indlebe zakho. Buka zilenga igolide lase South Africa. Wayesemncane la uQueen Elizabeth lo ushonile. Babethu uyakhumbula yini ukuthi nina Queen uyakhumbula yini ukuthi nina ngalesikhathi wena ungaka at your age sesicindezelwe baba bethu besebenza ngaloliwe bekhanda ojaji sicindezelwe amangisi uyakhumbula lokho namhlanje ufuna ukudatshukela sikudabukela ugodukile wena rubbish hamba uhlangana noMandela labanaxhawulana naxhaphazizwe uwe ututu Mandela nodoti nje nadayisa lelizwe laseNingizimu Afrika asinagama ngisho ukuba nagama sibizwa ngeNingizimu Afrika because of you rubbish Queen Elizabeth RIP Queen Shembe zisuka nje usevele waphinda imbali ekhanda same time with immediate effect we Shembe hamba uye esihogweni Queen go to hell you must make sure ukuthi mawufika laphana utshena uHerod ukuthi wena wahlumeza abantu eSouth Africa wena Queen enacindezela abantu balelizwe ya Queen ya and we kiss you